kakhulu ke ngicuma senza uhlala phansi mina ngoku ngibile inkosi mayibonge uThixo lemsikelela iphimbo lomuntu izwi lomuntu maehlabela yazi bandike ndohlulwe xa sele kuhlangene kukhona ukuthi ngase manje at times ikhele likhala ikiyeke ke siva amaphimbo abantu. Amen. Kunoma ixesha xa sokuhlangene ingxolo kakhulu hayi ngoba uthi usikela liphimbo lakho and iphimbo lakho nawe liyakusikelela. Amen. Wena uhlabela ngephimbo lakho ngenhliziyo ezinikeleyo uba blessed wena. Uvumo ingcwele ekusebenza kuhlumo ingcwele iphimbo. Ndinotice into ethi ngoku abantu sebayeka uhlabela abantu bahlatyelelwa ngabantu bakuthiwa zi-worshippers abasati voice out
bade bathule abantu ezithulweni kodwa iphimbo lakho lemsikelela uNkulunkulu ngoba iphuma enhlizweni yakho lento uyenzayo. Inkosi mayibongwe. Hallelujah. At times umoya ingcwele akekho apho kungqolwayo khona. Umoya ingcwele udinga ixesha lokuzola. Mase kuhlangana kulibandla ngibone noba kusezintenteni. Ngase kuzole kodwa. Bathi noba ngaba nabahlele ngomoya ingcwele bathethe ngezilwimi. Andibandla likhulanga alifundani. Umoya ingcwele uyathobelana. Lo uyamplika ngezilwimi uyamplika hayi man uyivuba ngaba ngoku bekudinga into bangaba ngoku abantu abanendlebe kamoya xa enyuka omnye aninyuki nonke niyehle nimnike ithuba nyuki kodwa abangcwele banyuka bonke kwendaba kungathi kuyingxolo kungumsindo. Mayibonge inkosi kanti xa nikhulule enkosini yalindana imiyeka anyuke lowa nimxakameza ngemikhuleko. Mayibonge ngizangozi kamoya but kukho the competition guys bangaba everyone ufuna uvela uthi ngezilwimi uyavela wonke umuntu uyavela. Inkosi mayibonge ubone bangaba bona ngoba kudingeka ebandleni ngokuzolwe ngoku nanku uThixo ezawuthetha but still abantu banantsikayo. Inkosi mayibongwe uThixo not always into engumsindo uyayithanda ayikayithandi always. Inkosi mayibonge siyabonga uThixo kakhulu kenza ubuya phansi ke ngoku ngiyazilixesha ukuze ke nikeze uMthatha. Inkosi mayibongwe ngizobhala le chapter namhlanje. Abantu abalapha bebalapha noba ngamkhalela omnye kumbemile akekho bengekho wena ulapha ngenjongo kaThixo. Inkosi mayibonge thina we are pleased sonele sinasiboni kwani ngathi akho umuntu fortunately ke I think sikhulele nakulamabandla abantu abambalwa ke thina sizazi nabantu abaninzi asibazi. Inkosi mayibongwe. Hallelujah. Siyonela thina ngoku we're not lousy fanele ngokufanele kodwa thina inkosi mayibongwe ngizobuya phansi kuze ninikeze ngokuThatha egameni lenkosi uSistu mahlabela ngani kuJesu kemumo